Mwaramutse. Mahoro. Sawa. Buhoro buhoro. Mugiye gukora? Aha narindoye gukora. None mbere ngiye ku murango. Ngira wari wasigaye urashushe. Mbega ntuzi burya umuntu w'inyakamwe ibimufatira ntibiba bito. Asha ko niwe wahora nawe umusohoye. Nari Ntakundi. Urazi ubukene mfise. Oya niko Sinkivuga. bimeze. Ne. Nanje narinje Nego. kuraba nta mavukiro. Mbonera ndamusangaho. Oya yamaze gushibuka imyaka bari gukora. Aha naje ndiko ndihuta kugira ngo ndabasangeyo. Niko ndabona ko hakeye. Yego none wamuronderera amahoro. Urumva uze kumumbwirira. Yego. Urabona ko ubu ntamusanze muhira ntokwirirwa ndatumwanya. Uze kumbwira ko ibintu twavuganye. Yego. Uze kumbwira ko vyabonetse. Azoze kubiraba. Biriho narabirose. Naho urashikanye. Reka naje mbere nce nisubirira inyuma rero. Aho urashikanye. Ndatomboye. Urashikanye n'ukuri. Iyo ntabanza kuhahwamika ngo mpandagure tuno dusinde. Ntawahigonde. Twari kuhitenga. Oya. Oya basi. Aho rero mwana. Naho ntubona. Ibyo nashaka byari ibi. Byari? Ego nukuri. Ariko nawe. Aha arimbura iyo aba yari jewe jenyene. Aha ntiwohavuye vuba. Nociye mpeba. Nangwa ntiwoheze wogiye urakora bukebu. Oya sha ntaho noshoboye. Gukora ni buhoro buhoro. Ugushira ukubute. Ego mugabo rero. Sa? Ntabarase sha ukwakwanye muhira. Ego. Amasaha ageze kure. Umutamakazi nta kuntu uje hasi. Ndagahanwa. Ego uje kundabira ka gakono. Nsiga nkangaje iki gisinde gusa. Ego uje kundabira ka gakono ushire ku ziko. Genda uburagira mbe ndakura agasinde kamwe. Na jewe ndaje. None se kangena ndayitwaye sinirirwa ndagaruka ino. Ego. Ubona hari uwohagaruka. Tutahagaruka. Ne mu gatondo. Ntitubura n'ibindi dukora. Mwiriwe bushoro nawe. Mwiriwe. Amahoro meza. Mahoro. Naguheruka kera. Yego. Yego. Nanutereye he? Naringiye aho hiyo. Ku muntu umwe yanyemereye ikintu kimwe. Hewe. Onyampa akanyuzi. We wubahe. Akanyuzi. Wakombogoje nukuri. Kurizi. Wibaza ko ari zajya. Ndabizi. Yewe gaye. Izi ni za kera gose. Ariko ndagutere bwabone intu. Yego. Kandi womenga ni zishasha. Oya. Izi mpuzu naziguriwe na wa muhungu wanje. Atarazana n'urya mugore. Nuko nkunda kuzikenera gake. Urazi gasha urya mwana. Urukunda nkunda. Oya nukuri nabandiko ndakubesha. Jewe ndibaza ko n'izindi azozingurira. Eka nukuri urahiriwe. Waravyaye neza. Murundi nukuri yarankundiye basi. Imana yoguhabika gutyo. Yego sha. Oya wowe warasavye Imana nukuri. Nibaza ko atakizohinduka. Yego me. Nanjye nariko ndakwarakwanya. Yego me naje ngiye kuraba kugira mpave ngaruka gukora utundi. Yego. Yego tuzoba dusubiye. Yego. Ba uriko urabarira canke uri kugira ibiki? Ko ndafundikanya imigozi kugira ntizitakare. Hanye se nihari? Nihari? Mbega aho kugwa. Hanye. Nje guteka ngaho uyu munsi. Hanye. Ico nkwibariza hano. Nje guteka hano no munsi. Ubona ko nje nzanye byose. Namba wabuze. Eka. None ubona nkibasha kuzisenya. Ndabira ibi bintu. Ndabibona. Yego. Hanyuma rero ugenda ushira inkono ku ziko. Yego. Shikira. Karibu. Sama. Mbona mwasamajwe n'ibi biri ngaha. Oya nivyo kweli. Bite? Ni sawa. Naje twari tukiganira naba. Yego. Oya. Tugende none. Yego kweli. No na jewe natebejwe naba. Hanyuma rero ndagusabe kugira ibintu byihute ugende uzane irya shakoshi. Hanyuma rero byose nta ngorane, jewe ngomba guca ngenda, urabona bahitanye. Ubu nyene? Kandi ungirire n'ingoga. Je nari nzi ko n'imiburiburi hazobejo. Oya, birakenewe. Oya, oya, ngomba kwihuta kuko urabona erega ubu utirukanze rero baciye ntacyo. Bakanguka. Kari bwa bundi ntubona iyo nzuba naca mbura uko ndabifata, none ko ntari ku Tugende urabona Hari kurenza imitwe y'inzuzi. Yego, ntaco, nagomba numve ko byose birimo, ntaco birimo, ndazi ko niwe watabikoze. Wari wabishize ku munzane. Oya, nivyo, tugendere. Aha ni impuzu nza kuhindurira kuko nanjye ibikungugu. Murazi guhisha inkuru. Wariko urambaza iyo mvuye. Ko nariko ndakubaza. Aha mvuye mu rubanza cobo. Reka yewe, novuga ko inki zanje zanuwe nande? Inkwi nasize nanikiye aha hose hari huzuye, izi nizo zisigaye, n'izi ndazitekesha bishe mukama. Oya, uno musi ndaheba mvuge, sinovyemera. Abura amapfuniko yo kuja kuyerera mu gahinga ngo arondere gwiwe, ngo azoza aranura izo nisenyeye. Mugahara abakecuru bibona vy'ukuri, mawe uko ariganza n'ukuri, izi bazoza aranura izo umukazana yanikiye ziba zidacana, yirirwa arambije ngaha. Oya, je ntavyo ngiye kwemera, kandi ibi vyose amabiga umuhungu wiwe atari hari kugira Ako kaguma ari azobe akiki. Nitwa mubi nakaguma. Ubura amapfuniko yo kuja mw'ishamba gusanya iziwawe, Amapfuniko? ukaziranura izo niyanikiriye. Nkurira mu rugo rero. Mu rugo? Erega turarusangiye. Uta amavunike. Wazanye ngo uzonganze. Kazima ndayakuvuniyeko aho nakuvyarira umugabo. Uba warareka. Wowe uri n'umucishwa. Niwe wawutaye. Wowe urafise umutima. Ndawufise. Utagira umutima nuja kwanura ivyo atanikiye. Uti mba narareka. Uba warareka. Oh. Siwe muhungu wenyene yariho. Bunyubaha, bunyubaha, jewe nakubwira ikintu Nanyubaha. gikuru. Ntiwanyonkeje, navyo kwe kunyubaha. Mba wibaza Ico ukwiye kumenya nico. Wibaza ko iyo ataba urya mwana wanje, ko wundi wari kumukura he? Niyo mba ari imiti wamusutseko wabugeserawe. Uragasukwa muri urakazwa akarenga. Oya, ntudagambe, guma hati uvuganire kuri izi nkwi. Ubanze umbwize ukuri ko izi nkwi arizo wakuye iwanyu. None wataruterera umuhungu wawe? Ibi si bya biti vyanje. None waterera umwana wawe? Narazicanye rero ndabicungira. Agacanwa imbavu. Uragacanwa nawe agahanga. Murumva iryo shano, ngo aza kuntukira inkwi ziva mu rugo rwanje, ko ari ibyo mbere kwa nkoroze nari nkeneye impuzu z'imararubanza n'izi izi. Izi yihe? Izi nyene. Izi yihe? Izi si kwawe. Zaguze umuhungu wanjye. Mbesa none yaranzanye ngo azongere. Ego niga. Ndakunigura akarusho. Ndazi ko wihaye ibara. Muri uno mwanya ntacyo dutana. Nkuraho. Mereza. Nkuraho. Impa. Ego. No kubwawe ntaho wasanze. Ahubwo wewe nyamba bako. Zaguze umuhungu wanjye, umuhungu wawe niyazigura urantega. Uragahunguhumye. Uragahunguruka amenyo. Impa. No, urinda kunyica. Umunsi nanjye ndakwisinyereye. Uwo mushambara nawe genda uwambare. Ninde? Uwo. Uromera nyenewe bisa ndekure impuzu. Sinshobora. No wica undanzira ko ntiwihe. Undanzira kuno musi uraronka have naho ndarose inkugwa muri ayo maso yawe, ntumbone ngo nuko ndi muto muto kaba kudakurura ikinwa bisa. Urakagikurura habi. Ubwo we ntaho usanze. Reka naguvye. Urakavuma n'Imana. Nozisubiza aho wahavuze. Nzoguhumira. Nanze amakecuru bagayanga, urabona ukuntu ntagira impuzu nitwa ngo nari nazimeshe nzibitse nanje hamwe, none yeguwe yoba ngaye yoba mpitse to nanze n'abakecuru, nanze n'abakecuru. Nuku wa mugwayi. Nanze na Nuku reka tubitabatanye, tubitabatanye, tuzomesa twese. Nta ngorane. Ntavyo banize sha. Urakoze, urakoze. Umwana wanje shazote bazoza. Umwana wanje azoteba azozashya. Ari umusuma nyamusuma ko yari gutwara ibyo mu nzu byose ntagira na kimwe asigarira. Umwambaro umwe gusa n'umwambaro w'ibirato vyiwe bimwe gusa, ibindi bakabisiga. Nibiki? Abasuma banyivye mama w'umukondo. Epu bakwivye? Emwe nyawawe yatwaye umwambaro umwe w'impuzu ziwanje n'ibirato vy'umuhungu wawe. Yego. Mahoro gaye. Mahoro. Amahoro cyane. Mahoro. Amahoro gose. Mahoro. Yewe je. Mwaje ryari? Basha, ndahamaze iminsi ibiri ngaha. None nta mavukiro wa muhungu wanje. Ari ngaha? Umbonera yivyo. Basha arivyo urakwera agondwa n'itiro. Arakomeye. Arakomeye. Ewe mugabo arazi guhebagaye. Mbere yari yantumye ngo yampe. Oya. Oya nukuri. None uzosubirayo ryari? Mbasha muri iyi minsi ntegerezwa guca nsubirayo kweri. Muri iyi minsi. Kuko barankeneye. Ego di. Untabare nyakugira amahoro. Ego. Untabare umubarire. Uti nyoko wawe nukuri utuzumba utabare. Uti ugende kuraba umusaraba yikoreye. Uwo muhira. Ndafise ingorane. Oya nukuri ntako nobikubwiye. Nego. Basha biramushikiriye kwe. Utuzukwakwanye usimburabe. Ego. Basha biramushikiriye. Ego. Bo nanje nzoba ngira turamutse tubonanye. Ego. Nawe uzoca ubona. Urantabara ntiwibagiye. Ndagutumye ndakwizigiye. Nivyo. Yego. Oya mukama wanje ndagowe. Inkoko z'abandi zibwe. Nenzovuga ngo zagiye hehe? Aha mvuye mu bashingana. Aha naho bandenze intahe. Nukuri uti ndabitumwe nande? Yasema y'umukecuru. Ahase ngo nabakazana mbonye abafise abakazana bari niyo bari. Mugabo byahindutse mu nyuma. Urazi gasha. Ubu amarorerwa ngirira. None mugabo ndamugize inkeke. Honyene kagiye amaguru yasumbanye. Nukuri kw'Imana. Ndamuceye imvumba namweruriye gasha. Gaca kabura n'icabona. Gaciye kamera gutya. Nukuri ndavye honyene ntaco namushigarije. Ndavye nukuri n'ukuntu yampumiriye umwana. Ese ukuntu sha yankuye ku mwana wanje sha n'ukuntu uwo mwana yankunda. Eko ndabizi ko yakukunda. Ubu ntakinyerekwa no mu jisho. Nukuri kw'Imana. Yaramuhaye ibigesera by'ibihuriko. Oya. Yamuhaye jondama. Hayo yamuhaye burya. Sha icankuye ku mwana wanje. Wibaza ko ari ibintu byoroshe. Reka sha reka. Erega mugabo. Kamenya ubukabari. Erega mugabo. Kurya byari siko byari gutegezwa kuguma. Oya. None umwana asohotse abasohotse aca ategerezwa kuba ku rugo rwiwe. Urahumba umwana agukundiye uramurira nta kibuza. Uramurira akiri mu nzu. None mwosubira guhurira akiri mu nzu. Mugabo amaze gusohoka urumva Naryamiriye hamaze gutumuka iyo mvuye inkungugu ndayikira. Umwana wanje yarahumanye basi. Mukurinda kantuze azari iryo shyano. Sinaruka. Si hamwe aho abana b'ubu batumva. Murabona ko yo ewe bayo. Amahoro gamama. Amahoro neza gamwiza wanje. Amahoro cyane gakibondo. Amahoro. Ni wewe? Ni jewe. Ubwo ni wewe uje? Yego. Oya. Oya nukuri. Nza wicare hano gatoya. Yewe. Yego. Mbega mwana wanje ko wari warampevye. Yemwe si jewe rega umuntu ari ku nzira biragoye. Mugabo amagorwa na rimwe warayumva ugapfa kubyihoza. Oya. Oya, hari uwo kwihoza ibintu by'amagorwa. Hewe nukuri waranzaniye sindakubesha. Nibi kino waranzaniye akaziri umugore wawe. Yo. Hari ingorane mufitaniye none? Reka mwananje, reka. Ubwo barya abantu ngira ngo muhora mubonana, ntibahora bakubwira amagorwa jewe ngowe? Eka, ntabyo bahora bambwiye. Ehe, ndagutera inkuru. Arafata ibyo mu nzu akavyiyibisha byose, agaca biremeka. Jewe mwananje, nukuri wumve nawe. Nibyo? Erega umunsi umwe hoho, nukuri narakiriye uturagarira tubiri, nshuhisha amazi, nukuri njisha mu jisho. Uraza yo yamburiye aho ngo nyina ngo w'amahuzu, ngura inkoko, ngura ibipfuye nabi byose mwananje, akabindemeka mwananje. Jewe harya ubona ndahatimbi. Ibyo reka. Yego. Noneho wari ugiye gusoroma? Yego, niyo narindoye. Genda usorome. Oya. Niwe namukujeye ibyo. Oya, ndahevye. Turaza kubivugana numva ingene bimeze. Oya, ndahevye jewe. Urupombo nukwiye. Oya, ntabara mpereza agasuka kanje. Reka yemwe, izo mboregwa Babundi zose mwananje batuma kwishi, ntimubona uwo muntu ga? Uwo ni ukuboregwa. Ngwisuka. Hewe. Ngiye ndahaheba rero. Uca? Gusoroma. Ndahevye. Ntabara rero ntwaze. Yego, mpa. Hanyuma rero jewe Yego. ngomba guca nca kwa Karaberi, ndamushira ubutumwa bandungikanye. Nagira ngo tugenda tujana. Oya, genda, jewe ndagusanga muhira. Izo ngorane turabe nyene twozitorera umuti. Yego mwananje, nukuri untabare, ndagowe. Mwana hanye Muga ico mukora muragayana kwe. Ubwo uri ngaho mu None ubonye nje mva? Guterura koko urabanguka. Aho naterura. Mbe uzi bivuye, banza ugarukane, riko banza ugarukane hano utekurure turabe. Oh, aho uriko urihenda, ubu winjije mu nzu uko nyene. Aho ntinjiza si kwanje. Ah. Nta ngorane. None wibaza ko adahavaza rero? Wibaza ko tutabigabura burya? Ubizi wewe. We uciye wihuta ehe, mbere n'ibijumbu narengiye gusoroma, ndagahanwa n'Imana ntahevye. Yuwe, urahumba, ndakubonye kw'Imana. Aho ubona ndahagorewe mwananje. Umugore wawe waranzaniye n'ukuri. Waranzaniye. Izo ngeso yadukanye ni izi? Aha sinkivuga, nsigaye mama kizi ni Barundi ubu baduhaze. Erega umunsi umwe ho, nukuri wari bwumve kamwe, wari bwumve yakunkumuye umuvyimba yarambitse aho, oh. Hanyuma Imana irakinga hewe. Ariko gahima, ibintu mupfa n'ibikigaye? Arandi. Arandi. Kumenga yahora yitonda. Oh. Umuzi nusu canke mugamayina yiyorobeka kuko akubona. None iyo hari niho urabona ko vyopfuma. None karacinga ngume ngahaga mawe ndamuragire? Oya, jeho wampevye. Ehe, data w'umukondo ngo aramutse ngo agiye ngo kurima, urabona mbona korokana amasuka, akagenda akazokwiribwa iyo rikamina, nukuri na saa 1 y'ijoro ikagira ngo ari kurima. Mugabo bwaca ngo uje kuraba hamwe yirirwa, ehe, urabona iyo suka uko numvise abantu babivuga, ngo aragenda nyasuka agashika aryamika aho ku kivi, nawe ngo agaca aryama iruhande. Wumva ko kamaramaza nukuri ne ntiwamuzanye ngo Ubwo arime. Mugore je ntagomba ko ivyo tuzobipfa. Je nkura ikirenge, nawe agasigara yagira ibyo yishakiye. Nawe utakanuriye ntumbaze. Jewe ndakubarira nuko mfa kuruta, mugabe nivyo ndakubwira ntuvyumve. Ibyo ari byo byose, je sindi umwana mutoyi. Ivyo nzovyimenyera. Aho mwana. Kuko mwene ivyo sinshobora kuvyemera ko mushobora gusigara muraryana nanje atariho ndi. Ese nayo ubushirasoni bwiwe? Ngo Ese baryana ubushirasoni nande? bwiwe. Aho kuyaga ibyanyu muja kuri jewe akaba arije muyaga, muba mwabuze ibindi mwovuga. Bo enda. Yambu neza. Shibagutwa gose. Ewe. Ndavuga nyene, ubu hoho yaje. Oya, niwe murya kara. Oya, reka. Ubu ho yaje. Umva rero, tekereza, genda umugabo wawe. Urazonyo kubona ko angana ivu ritamera imbuto. Banza ureke ndakubwire, genda umugabo wawe. Ego. Ubu nawe. Ibi banza ureke. Ibi ariko arambwira. Ukoresha ibimenyetso nka nyamuragi. Toboka. Wariko wibaza ko ndakubera. Mugira mushwanire imbere, mugira mushwanire imbere Ubu yanjye. ntiwumva? Ubu nawe ntubyiyumviye? Umva ndababwira, umviriza rero mama. Uragatoboka inda, uragatoboka. Umviriza rero mama, umviriza, umviriza rero nyumva. Nyumviriza. N'ukuntu umutima we wanjye waseserewe kubera wewe. Udosanga naromotse, urumva? Uranyumva? Ntuze kuvuga ijambo na Udosanga rimwe. naromotse. Banza urindire rero. Ntuzurondere ngo mawe yagiye. Umviriza rero ndakubwira. Wakoroka ntiwokomoka n'ubu nyene. Ubwo mwebwe muranyumva? Afise yugwa. Nyumviriza ndababwira, urabona wewe uyu ni nyokobukwe, uranyumva? Kandi ndabizi. Hanyuma rero nawe Umvira mwana nje. Uyu ni umukazana wawe. Koko ni ukwisema. Urasubiriye. Nyumviriza rero. Mwana nje, nukuri kw'Imana. Tekereza mawe, wewe murakwiye kubahana mu mwanya ntari ngaha, kandi aho noba ndi ngaha mukubahana, muranyumva, mukabana nk'abantu b'abapfasoni, ariko uru rugo rwacu rusi. None buri ngaha nzobura n'300. Reka n'izi sindazisiga. Ndababajwe n'ukuntu mbuze umuduga, akazi kanje wo mu Ubwo ibarabara mbona ariko mparikezamwo imituka. Reka rwasize utuga. Oya, sinukayibona. Ya. Eh. Mbega ibi ubona inyene byagenze. Sinakubwiye ko twibwe? Izi ntizari ngaha ku mugozi, kandi nyawayo yasize imwe. Ariko none ubusuma bwadukije ngaha n'ibiki cyose? Erega mbere kubwiye mu maguru masha, ibi bintu bigiye ubunyene. Nca ndibaza. None umwanya twari tuvuye ngaha ntuze vyoba biraja kure. Kuko yaba uwitonze yatwara n'izi. Ntabara rero ugeni undabire ba Simoni baze badutangize dutake no muri iyi mihana. Kandi abasanga. Yego, byirukanga ubabwire umwe ca kwa bakaraveri. Ibi bintu ntibiraja kure, ntivyumvikana. Ibintu by'ubusuma bwo ngaha iminsi yose bakandereka, ariko muri ikirenge ibintu bigaca bigenda, umugore akwiriye ikirenge ibintu bigaca bigenda. Aba bantu ni ya mihimbiri y'ino, nta handi ibintu vyanje bishobora kuja, ntivyumvikana. Uri wewe? Uri iki? Ni jewe. Ndagucumita. Oya, ni jewe. Urinde. Urinde. Ni jewe. Ndagucumitirayo. Vayo sokoro. Vayo. Ego. Yo. Yu. Ewa kamara manza karama. Ibyo bintu ni bikigama. Ibintu ni bikigama. Narinje kunywa amazi. None amazi wanywa munsi y'igitanda kiwanje ndyamamwo, umwana w'iwawe. Jewe ibyo bintu ndashobora kubyemera. Habe. Habe. Nawe ntawe ujana. Oya mwana nje ndagusabye nukuri. Iri ni ibara ku mutwe. Oya ndagusabye uvuge buhoro buhoro. Urazi ko ndi nyoko wawe. None mbega mvuga buhoro buhoro. Noneho ngabona abantu. Oya nukuri ngo ngo n'abantu babibona. Oya ngo nabara mwana. Ngo ntaco. Ibuka ko ndi nyoko wawe mwana. Ndavyibuka turabisubiramwo nanje abantu babimenye. Kuko ibi ntawe wobyemera. Ngo ubu hoho biragaragaye. Yarakubyaye. Eh? Uko nivira iyo nivira iyo nikorera bukeye ngo he ngo umukazana wanje ngo ameze gutya. Eh? Ubu urabyiboneye. Ngoga wa mugore Uwo nta mutima n'isoni. uwo mutima Nenda wawukuye hehe? Uri umuvyeyi kuza guteranya abana. Oh. Bashingana kubona umubyeyi yakubyaye yakugirira ibintu mwene ibi, bwa bundi imanga yubuka.